zatańczę na tęczy w kropelkach deszczu. Nacieszę oczy kolorami, a potem popłynę na tęczowej łódce do lepszego świata bez wojen i ludzkich łez. Wzgórza i doliny, tęcza nad nimi, raz pod górkę, a raz z górki. Czasami trzeba pokazać pazurki. Trzy kolory, ale są symfonią światła, afirmacją piękna. Podziwiaj z pokorą dla natury. Życie jest kruche jak nić pajęcza. Cały czas pniesz się aż pod chmury, bo świat chcesz zobaczyć raz z góry. Gdy na niebie pojawi się znów tęcza. Krople wody w słońcu tańczą kolorami. Radość i szczęście, nadzieja, pokój i harmonia. Barwne wygaszanie deszczu. Ten obraz ukojeniem dla oczu. Ostatnim oddechem zmęczonego nieba, półkole sekretem. Bukietem barw na niebo wypłynęła nadzieja i pokój. Sięga po szczyty gór. Góry na łące tańczyły, opasane tęczowym woalem. Wśród łąkowych kwiatów spijały nektar miłości. Rozpalonego ognia nie zagłuszy cisza. Głośna muza, niech ogień jeszcze mocniej podkręci. Niech wszystko się kręci. Jestem wśród ognia, płonę miłością. Siedzimy w kręgu, czuję samotność. Patrzymy w niebo, w gwiazdozbiorach nasza przyszłość. Ogień to życie, woda to życie, dwa żywioły, piekło i niebo.
oczyszczający ogień w powietrzu. Aromat ziół się unosi. Magiczna noc sobotki. Noc daje wytchnienie temu, co żywe. Ciepło ognia wybawieniem dla tułacza, szansą przetrwania. Płonie domowe ciepło z ogniska. Rodzina trzyma się za ręce, które drżą pieszczotą nienagannych spojrzeń. Falistym ruchem kolorów rozpływa się po niebie, tworząc szerokie, cudne plamy. Wprawia w zachwyt. Stoję nieruchomo wpatrzona w to niebiańskie piękno i myślę, co przekazuje. Miasto zasypia. Szyta zielenią boską smuga, uśpione miasto chłonie dar nieba. Nie ma słów, które to opiszą. Maluje podniebny wirtuoz. Zakreślona struga nad miastem, różdżką chwili. Można w niej dostrzec subtelność i wyjątkowość motyli. Niech sfrunie magia, magia przywita każdego podniebnego kibica. Zielony kolor nieba azylem w przyszłość jest. Chcę być takim motylem, nie odejść ani na chwilę. Anioły odkryły swoje talenty. Niebo im sztalugą i płótnem. Miasto już śpi. Nie widzi daru niebios. Turkusowym woalem tańczy na niebie. Hipnotyzuje piękne i tajemniczością. Dojrzałe kłosy szemrzą na wietrze, podarują światu chleb wspaniały. Mają wartość diamentu. Nie będzie głodu na świecie.
lipiec, sierpień, wrzesień, warkocz miesięcy utkany, ułożę w wazonie, lato zimą sobie zrobię, niech ulatniają się kwiatowe zapachy, w złocie tęczy i ich urok zaklęty. Zadość uczynieniem te kłosy dla ziemi i tego, który siał. Niebo nie sieje deszczem, czeka na plony. W błękicie nieba złote kłosy falują, poruszane wiatrem. W promieniach słońca dojrzewa chleb. Między kłosami zboża, gdy staną się włosami, na nich wianek z chabrów, stokrotek i wyki, łany zboża, a z nich chleb, jest największym darem świata. Dojrzałe ziarna jak dojrzałe wino, mówią żółtymi kłosami, zachwycą słodkim chlebem, słodem, który spłynął z nieba. Jest jak wyspiarz, wypatruje gwiazd. Niebo zasnute czerwonym atramentem. Zaraz wyślę jej zdjęcie. Rozum tego nie pojmuje. Chcę dopowiedzieć niedopowiedziane. Chcę pozamykać niedomknięte. Odkryć wstydem zakryte. Muszę dokończyć ciche rozmowy, przerwane, gdy zabrakło słów. Muszę wiedzieć, że wszystko już wiesz. Wtedy będę spokojny i gotowy, gdy zapłonie niebo. Zapłonęło niebo ogniem zachwytu, aż po horyzont szum morza, cisza tańczy na falach. Wieczorowe sukienki w kolorach zachodzącego słońca. Promienie błyszczą w oczach. Stojąc, czekam na mego rybaka ze złotą rybką w dłoni. Idziesz na szlaku, a ziemia pod stopami taka gorąca. Od tamtego dnia, kiedy tyle stopni było powyżej zera, przed tobą czerwono-żółte niebo się właśnie otwiera.
idziesz dalej, tam gdzie ciebie pozdrowi zachód słońca. Na moment zapomniał o niej. Niebo wytłumiło myśli. Czuję, że dane mu jest przejście do innego świata. Horyzont niczym sok, brzoskwiniowo-pomarańczowy, z nutami ostrej wiśni. W tle cierpkość cytryny i delikatność maliny. Tyle zachodów słońca, ile dni i lat przeżytych. Każdy o nowe doznania wzbogaca. Każdy barwne uczucia i zadumę budzi. Tak szybko przemija czas i życie ludzi.